Tere taas kõikidele vaatajatele, Kristjan Kümmela taas kord siin ja puhkus on avanud ja on aeg teha esimene update, mis on selle aja jooksul toimunud. Tegelikult ilmselgelt pole nagu väga midagi toimunud, sest ainult paar päeva on mul puhkust olnud tegelikult. Ja tegelikult, mida me oleme teinud, meie kaitsmed on kilpidesse jõudnud. Kõik kilbid on täis. Need kaks karpi on täis. See on täis. Mul on su vist 12 äkki. See karp on täis. Siin kilbis on sees. Siin on 12-voltised halogenpirnid ja siin on nad kontrollerid, logomad. Ja täna tekkis mul esimene probleem, kui ma hakkasin oma ühte lauda üles sätima uuesti või ühte riiulit, kui ma avastasin, et mul ei ole enam nurgikuid, täiesti pekkis. Ma olen kõik ära kasutanud ja praegu mul on mingi 7 tükki, 2 tükki on mingid vanad kardina, kui hoida papse. Nii et pean neid kasutama. See ei ole tänane pakk. See on tänane pakk peaaegu. Mäletate kõik, kui ma sain terve hunniku selliseid pirne, mis olid kaikki. Ostja oli nii lahke, et saatis mulle 5 punast asemele ja 5 rohelist ka. Nii et ja mingit lisaraha ei tahtnud. Aga mis kokkuvõttes ikkagi välja tuli, oli jätkuvalt see, et 5 punasest töötas 1. 5 rohelisest töötas 1, 5 kollasest, mis ma juurde tellisin, töötas 1 ja 5 valgest töötab samuti 1. Nii et mul on umbes 10 eelmisest korrast ja 10 uuendust nädala ja 10 veel, see teeb 30 pirni ja ma tellisin juba 60 valget leedi tellisin ära. Läks vast 7 euri äkki või oli natuke odavam. Koos saatmiskuluga ja nood lähevad siia sisse, sest põhimõtteliselt mul on mõtekas kõik need ära vahetada, sest nagu te teate, mul on olemas terve hunnik takisteid seal ja ma saan nüüd kasutada nüüd ja oma uut jootekolvi ka, mis ma just hiljuti muretsesin. Need kaks kasti on põhimõtteliselt timerid, indikaatorid ja nupud. Ja siit on üks laud ära kadunud, mis on tegelikult seal ühes teises ruumis. Mis veel? Nagu näha, siis üks kapp on natuke tühjemaks saanud, sest ma pidin siit osa asjus välja korjama. Et panna nad sinna. Nad on valmis ära liikuma mingil hetkel. Ja lähevad nendesse kastidesse ka. Ma muretsasin neid kaste mingi 3 tükki juurde. 60 senti tükk. Vapse! Super soodukas, muidugi tule väga siitad kastid ka, natukene pehmed on, aga hea küll, toimivad. Ja tulles nende juurde tagasi, siis tellisin mõningaid jubinaid veel siia. Ja kaks sellist kolast indikaatorit 220 volti. Kõik on iseenesest okei, akpiirne pole sees. Ja kaks nuppu ka. Üks on selline roheline push button ja siis teine on 3 positsiooniline. Üks fikseeritud ja üks siis tagasi minev. Aga võtame neid kaasa ja lähme kõrvalruumi. Nagu enamus aru saab, siis mul on täna väike häkk. Kaamerale pandud jõhker valgustus täna. Pilt on siin. Ja sellepärast tänane video tundubki natuke valgem kui tavaliselt. Ja ilmselt te võibolla kuulete mingit väikest pininat. Oi, pekki!
juba astusin millalegi peale. Mul kogu aeg meelest ära, et see külje peal enam ei ole lülitit. Ja plaan on nüüd järgmine. Et kasutades nüüd nurgikuid nüüd. Oh, tegelikult mul isegi on mõni nurgik veel, ma näen. Neid nurgikuid kasutades ja tegelikult siin ka paar tükki veel olemas. Olen siin kahte. Tegelikult neid ma ei taha kasutada. Aga kaks tükki on nüüd siin veel. Saame neid kasutada. Et panna siia. Muidu oli see siin pool niimoodi pikuti. Aga nüüd ma panen selle niimoodi siia. Siis ma saan panna oma arvuti sinna või siia alla. Vahet pole kuugi, ma panen arvuti siia. Ja siis see laud läheb siia, et ma saaksin siia panna releed ja madalama pingega elektroonika jubinad. Ja ilmselt kui osa kaitsmeid läheb siia, sest mul ei ole ruumi lihtsalt kuhugi asjade jaoks. Ja ilmselt tuleb ka siia üks panna või midagi teha. Praegu on siin pärast segadus, sest jah, pole väga jõudnud midagi koristada. Täna jõudsin natukene teha, aga väga suurt midagi. Nii et tänane plaan ongi, et see paika saada ja see seina külge ära panna, siis ma arvan, et täna õhtuks lõpetame. Või lõpetan, sest homme on ka päev ja mul on veel kaks nädal puhkust ees, nii et tore. Aga tuleme tagasi, kui see on juba seina, enam vähem seina külge kinni pandud ja on nagu fikseeritud ka siia põrandasse, et väga ei liiguks. Nii ja riiulid on paigas, enam vähem. Ma otsustasin siiski kahe jala asemel siia ühe panna. Päris tugev. Ja kui ta peakski hakkama raskusel painduma, mida ilmselgelt ei juhtu, sest mul ei tule nii palju raskus siia peale, siis ma arvan, et sellest, mis praegu on see üks jalg siin tugi, sellest täiesti piisab. Kui tulebki puudu, siis ma saan alati panna siia vahele veel ühe. Mul on ta kuskil olemas need siin. Ja see küljepaneel, see sai ka paika. Mõtlesin, et puurin augud ette, aga ei olnud väga vaja. Sest ilmselt siia väga suurt raskust ei tule. Siia tulevad põhimõtteliselt releed ja mingid kergemad asjad. Suurem osa kaitsmeid läheb kastidesse või jääb nendesse kilpidesse, mis seal on. Ma mõtlen, kuhu ma need kilbid panen. Jah, hea küsimus. Võibolla kuugi siia külje peale või kuugi sinna taha või sinna nurka või siia alla. Praegu päris täpselt ei tea. Tööriistad tulevad enamus siia. Osa tuleb ka siia. Ja samas mul on üks plaat veel olemas. Tegelikult ma oleks siit ka saanud nurgikuid võtta päris mitu tükki. Viis tükki vähemalt. Selle võiks veel kuhugi panna. Ja mul on riiulite jaoks seda MDF-plaati. Siin on veel üks kapitükk. Selle saan kuhugi panna ja mul on veel vineer siin, nii et materjali on, millest teha, nii et vaatame, kuidas see õnnestub ostele. Mul on see nii palju kraam, et ma isegi ei tea, mis mul siin on. Ja tegelikult ma tahaks selle sentrifuugi, mis mul siin kapis on, sellega kuhugi panna. Tegelikult ma oleks tahtnud seda kappi siia. Aga see võtab mõtletud palju ruumi ja parem kui see kapp on sinna väljas. Ma saan sinna kappi osa asju panna ja ma ei pea siia sisse vedama neid. Aga jah, ma arvan, et aitab tänaseks külvast. Ma ei hakka midagi suurt kokku pakkima. Kustutame tuled ära. Ja paneme uksed kinni ja täna vaatamast, likeige, kommenteerige, subscribeige, jätkame kommentaare ja kohtume juba, ma arvan, et homme õhtul. Täna vaatamast ja nägudeni.